Okay, so that product naton siya sa AX, AY, AZ. Same man dere, that product sa AX, that product sa AY, that product sa AZ. Same man dere sa dalong AX, AY, AZ. So amo ni siya dayon ang aton lang tawon sa aton nga table. So AR.AX based sa aton nga table, we have cosine theta. So amo na din nga cosine theta na din nakabutang. Next, AR.AY. AR.AY will be equal to sine theta. So hindi siya permi amo ni ang pag-plus star sa imo nga matrix. Next, we have AR.AZ. So AR.AZ is 0, so amo na din nga 0 na din. Same with, so we have si kadua natin nga linya, we have a phi.ax. So are times ax, that is negative sign. Then we have that ay naman siya, so we have cosine. So we have cosine dari. Then we have az, or I mean a phi times az, that will be equal to 0. So 0 dari. Next, for your az, so we have 0, 0, 1. So this time, so syempre nabalaan natin kung paano siya i-plus star sa sulod sa mga 3x3 nga matrix. So that product lang siya gali sa mga unit vectors. So nakadepende na siya sa kung ano nakabutang dere. Kung ano ang imo nga subscript dere amo nang mauna. So paris dere we have AR, AR, AR kay AR dere. A phi kay dere man. So Z kay Z man dere. So, amo na siya ang pag-plus star sa sulod sang aton nga 3x3 nga matrix. Then, i-perform mo dayon ang operation, multiply mo siya sa aton nga AX, AY, AZ. So, parehas ni sa ginhimo naton sa aton nga example sa aton nga video. So, in order to transform, kinanglan naton siya i-multiply. So, we have okay, so AX, start na danay sa AX, we will have AX naton. So, ari na lang sa dalom, kay diretsyon, ginbutangan ko na sang values ang Y, X, kag Z. So, ang ari Y, negative X, kag Z, halin siya sa sininga value. AX naton is equal to Y. AY naton is equals to negative X. So, amo ni negative X. Then, AZ naton is equal to Z. Then dari kita ma-perform operation. So we have, so y, start kita with y una, multiply natin sa babaw. We have, this will be equal to y. Okay, so, again, record. Okay, so, ay mag-multiply ka man lang pares ang gin-state ko sa aton nga video is ang imo nga pa-vertical. So, ari nga pa-vertical, i-multiply nimo siya sa pa-horizontal naton. So, we will have y times cosine. So, y times cosine sa aton nga angle. Next, minus x times sine sa aton nga angle. Then, z naton is 0 lang man. So, automatic 0 na siya. This will be, ang aton nga tupong is AR. So, ang aton nga vector dari is AR. Plus, next, we have, para naman sa aton nga, AV. So, we will have sang, start kita with this one. So, y man siya pon, y times negative, so, ipagawa ko na lang ang negative kaya para, so, negative y sine okay, so negative y sine sa aton nga angle, then negative x times cosine. So this is negative x times cosine phi. So then we have, this is equal to sa imo nga, wala ka man sang AZ, so diretsyon na kita sa unit vector A phi. Plus, sa aton nga AZ na nga part, we have Z times, so wala man siya ibang nga value, maka-value lang siya if sa part sang aton nga
Z na lang apart. So we will have Z, A, Z. So amo na ni aton nga answer, but take note lang sang mga kinahanglan nato ni consider. So we have sang relationship between sa x naton kag y. So y naton is equal to r sine sa aton nga angle, and x naton is equal to r cosine sa aton nga angle. Then so amo ni siya dere ng aton nga substitute sa aton nga equation dere. So we will have substitute na lang values ng y. So we will have r sine sa aton nga angle, then cosine sa aton nga angle, minus. So x naton is r cosine sa aton nga angle, then copy ang sine sa angle. So this is 4ar pa lang, plus next we have negative y. So this is negative r sine, negative r sine theta or phi. Then copy pa naton ang sine phi liwat, minus for x naton nga value we have cosine. So x naton is r cosine, so substitutean pa naton r cosine phi, cosine phi. So this is ang iyang unit vector is a phi, so plus z az. Okay, so pwede pa natin ma-factor out, pwede pa natin ma-cancel or ma-manipulate ang ating equation. So take note lang of this one. We have r sine phi cosine phi minus r cosine phi sine phi. So parehas naman sila dua. So pwede natin hindi ma-cancel out. So we'll have this one will be equal to 0 na lang. Next, we have para sa ating a phi nga value. So take note lang of this one. We have negative r. Then we have, kung i-factor out ko ang negative r ang magbilin sa sulod, we have sine squared sa aton nga angle, cosine plus cosine squared sa aton nga angle. This is a phi. So take note ng sine squared sang angle plus cosine squared is equal to, this is equal sa 1. So this will be 1 na lang. Plus capital lang ang z az. So ang mabilin na lang gali sa aton nga solution, sa aton nga answer will be, so wala na tayo na bilin sa babaw kaya nag-multiply ka by 0. So ang mabilin na lang is this 1 negative r. So 1 naman lang niya mabilin is a phi plus ang aton nga z a z. So amo ni gali ang aton nga transformation into sa cylindrical coordinates. So ang equivalent gali sang imong vector kagina is amo to. So ang equivalent sini sa aton nga vector sa cylindrical is amo ni nga vector. Okay, so far any question danay kay medyo adamos ang process ng ginagyan. So any question danay before kita magpadayon? Wala lang sir. Review ng ano lang. Review lang. Okay, so padayon yan lang for another nga example sa number 2 kay para mas maintindihan. So we have for number 2, given naman kita sang spherical na vector, and then dapat i-express natin siya or transform natin siya into its coordinates or rectangular coordinates na value. So
Okay, so we have, so kung lantawon natin diri sa given, wala kita sang AR nga value, so 0 na siya automatic, so ang ginbutang ko dari is 0. Then, for your A fee, so given man ang aton nga A fee dari, negative R, then ang aton nga Z is equal to Z man Japon. So, negative R and Z. So, this time, since ang pag-plus star niya is AX, AY, AZ, so automatic, so pwede mo lang nila yung makapya nga mo nga pag-plus star. Cosine, negative sign, sine, cosine, 0, 0, kag 0, 0, 1 na sa AZ. So, pwede na niya nga mo nga pag-plus star sa mga nga matrix. Pero, pwede gid Japon kung masunod ka mo sa formula na nga daan nga ari na dari sa babaw, so pwede gid nga masunod na lang kamo sa sini nga formula. So depende sa inyo kung ano ang mas makapahapos sa inyo nga pag-intindi. So we will have, okay, so diretso na kita para ano. Okay, so multiply kita, so we will have una for aton nga AR nga value. So I mean for this one, so diretso na kita 0. 0 times cosine theta, that will be 0. 0 times negative sign, or negative R times negative sign, that is plus R sine sa aton nga angle. So negative R times negative sign, negative R times negative sign, so positive R sine, plus sa Z naton wala man Japon kay 0. So this is equal to sa 3. So we have AX. Plus, okay, para naman sa aton nga AY, we will have 0 times sine, we will have 0 na lang. Negative R times cosine, so this is negative R cosine sa aton nga angle. Next, Z times 0, so wala ka man value. This is equal to, sa sini, we have AY. Next, para sa aton nga AZ, so Z lang man ang may value, so we will have Z, A, Z. Okay, so let us simplify sa aton nga equation. Okay, so may ara equivalent ang R sine. Take note lang that R sine is equivalent to Y. R cosine sa aton angle is equivalent to X. So, substitute lang. We will have Y, AX, minus X, AY, plus Z, AC. So, since na-express na sa rectangular form ang aton nga answer, this automatically be ang aton nga answer for the transformation of your vector. Okay, so far question na or may clarification before kita magpadayon sa second example. Kung may ara, gimunda para ma-klaro ta na daan. Okay, so let us proceed with another example. Given kita ang ginhatag sa aton dari is point nga negative 2, 6, kag 3. Then vector nga A is equal to YAX plus X plus Z AY. Then express mo kung ang imong point P sa imong specific nga vector. And then expression naton or evaluate in cylindrical kag spherical. So, amo na ang papangita sa aton. So, okay, so ano ay hanya approach ang kinahanglan naton himuon in order to solve sang given nga problem. So probably ang kakakita ninyo sa mga internet or sa YouTube is mga morning format of questions.
kay amo magiging ang mga question nga gaka-encounter naton kung electromagnetics ang mga nga transformation ang gina-consider. So, first, for number 1 or letter A, we will have cylindrical. So, started na by finding the value of your R. So, R naton. So, we also have to solve sa aton nga angle and then ang aton nga Z. So, to transform into cylindrical, kinanglanon ni naton yung mga coordinates. So, R, angle, kagang C. So, R naton will be equal to square root of, this will be equal to square root of x squared plus y squared. So, this will be equal na siya sa x squared plus y squared. So, square root of 2 squared or negative 2 squared. So, same lang man Japan kay squared naman lang plus 6 squared. So, this is equal to, so, pila na yung answer? Square root of 2 squared plus 6 squared. 4, 36, 40. So, this is 2. 40. So, this is 2 square root of 10 or equal to, pila ni siyang answer? 6.32, sir. 6.32. 32. So, 3 decimal ba? 5, sir. 325. 6.325. Okay? For aton nga angle nga value, so pangitaon nato ng angle. So, in order to find the angle, dapat ang aton nga gamiton nga formula is arctan. So, arctan lang man ta y all over x. So, this is equal to arctan of y naton is 6 all over 2. So, pila aton nga angle? 21.57. Okay, so negative 2 ang sa dalo man negative. Negative, sir. So, negative 71.57. 0.57. 157. Oh, sir. Degrees. So, ano ang butsilingon sa negative 71.57 degrees? So, kada perme, if we are looking sa graph, so, dapat aton nga reference is halindari sa aton nga positive x-axis. Since negative 71.57, hindi na siya butsilingon nga dari ka nag-move, pamo na. Butsilingon, dari siya nag-move, halindari sa mga 180 degrees. So, negative 71 degrees, hindi niya siya parehas ang pagsuma kita sa angle. Kung mag-negative sa graphing, dari ka ma-move, so mahalin siya sa 180 degrees. So, makita mo man lang siya, makita mo na siya kung based lang man sa aton nga mga coordinates. So, makita mo naman ni x kag y. X mo is negative, y mo is positive, so diin dapat imong angle. So, x mo is negative, y mo is positive, so dapat imong angle diri. So, both silingon, amo ni gali ang aton nga 71.57 degrees. So, 71.57 degrees. So, pero ang kinanglanon naton nga angle is hindi ang ari, kundi ang ari nga angle. Okay? So, halin sa aton nga reference nga positive x-axis. So, pila ni nga value? Pila ni nga value sa aton nga angle? 180 minus 71. So, 180 minus 71.57. So, this is 108.43 degrees. And then, ang aton nga z, so hindi naman mag-change ang aton nga values ang z given naman daan. So, ang aton nga z is same lang Japan, this will be equal to 3. So, given na, nakuha na ang r, v,
kagang or ang ato nga anggo kagang ato nga z. So basi ma-confuse ka mo sa iban nga mga discussions or sa iban nga mga libro. So ang ginagamit nila is in the R, kundi gagamit sila sa symbol nga ro. So basi yung mga munik ka mo nakita ng mga discussion sa Letter internet. P. Ang daw letter P, sir. Ang sang ro, sir. Ah, Ang daw letter P, plus raw mo na sang ro, oh, sir. amo na ilang ginagamit pero that is equal lang na siya sa imong R. Ah, okay. Amo lang na ilang ginagamit isa. But still R na siya Japon. So we meron na tas ang sini nga value so automatic pwede tanong mo ang imong equivalence ng P. Ari ang ginapamangkot niya nga P in cylindrical. So both silingon naton P in cylindrical is equal to, so sa butang ta lang siya sa coordinate system. So R, which is 6.325. Then kama lang ato nga angle, which is 108.43 degrees. Then Z naton nga 3. So muna yun naton answer para sa P cylindrical. Okay, so nga ato na lang subong kinahanglan kwaon is ang A nga cylindrical. So A cylindrical. So kinahanglan ta siya mag-perform sang vector nga calculations for cylindrical. So mas okay na lang if ang gamito naton is ang ato na lang formula kay para mas maanad man mga gagamit kita sa among nga formula. So we have for A cylindrical. Okay, big letter. So A cylindrical. So this will be equal to, so AX naton pila ano nga tong, so ibutang ko ng didaan AX, AY, AZ. Okay, para hindi ta magtalang. AX naton is equal to, so Y. AY naton is, okay, ariwa nga aton nga consider AX is Y, AY is X plus Z. Then ang aton nga AZ is wala kita AZ, so this is equal to 0. Okay, para sa base sa aton nga formula, we will have AX cosine theta. So AX naton is Y, so butang ko na lang diretso Y cosine theta or cosine sang angle I mean, plus then AY. AY naton is X plus Z, so butang ko diretso X plus Z sine sa aton nga angle okay, so then A, okay, so bracket dapat A, this is AR cylindrical plus, so okay, so we have negative AX, alin diriwa, negative AX sine AY. So dran amo naman nato yung gamiton. So we will have, diretso na lang ko sa dalang, we have negative AX naton which is Y sine sa aton nga angle plus AY naton which is X plus Z, then cosine sa aton nga angle. Negative Y sine plus X plus Z cosine, then this will be A sa ating angle plus AZ na lang, so this is plus, since wala man tayo AZ, 0 na lang man, so pwede na lang hindi na ito mag-add diretso, so mo lang natin nga A cylindrical.
Okay, so take note lang of the sang aton nga relationship liwat, sang aton nga x. X naton is equal to r cosine sang aton nga angle. Y naton is equal sa sine r sine sang aton nga angle. So pwede kita mag-substitute pa sang values. So we will have diretsyo na lang butangan mo yung mga y. So we will have r sine, substitute kita diri, we will have r sine angle cosine angle plus r, so r cosine sang angle plus z na lang kay wala man value ang z, so we will have r, so this will be y talang naka r sine plus okay, x naton r cosine plus z, so plus z multiplied by sine theta or phi, then AR. So sa AR pa lang na, then we will have para sa dalong substitutan mo natin. So negative y, negative r sine, then copy natin ang sine. Next, plus, so x plus z. So x natin is r cosine sa aton nga angle plus z. Then ang aton nga cosine sa aton nga angle. This is equal to, or this is multiplied by sa aton unit vector a phi. Okay, so move na lang ni sila lang para okay, so ang muna niya aton nga value, so we need now to substitute na sa ating mga values. So copy ko diliwat ang r naton is 6.325. Then aton nga theta or ang aton nga angle, I mean, is equal to 108.43. Z naton is equal to 3. Okay, so substitutean mo lang mga values para makuha tang exact value. So we have 6.325. 6.325 sine sa imo nga 108.43. Then multiplyan mo sa imo nga cosine 108.43. So plus, we will have r cosine. So r cosine, so r cosine 6.325, then cosine sa aton nga angle nga 108.43 plus z naton, which is 3. So z nga 3, and then multiplyan ta sang sine 108.43. So this is for aton nga AR. Okay, same man sa imo nga sa dalong, kinahanglan mo mag-substitute values. So we will have
negative r 6.325 sine 108.43 sine 108.43. Next, plus r 6.325, then cosine 108.325, 108.43 I mean, plus z natin nga 3, then multiply mo siya by cosine 108.43. Multiplied by aton nga a v. So, amo lang ni perform mo din yung operation. So, sige bi perform tang calculation pila aton answer. Okay, para sa babaw, $6.325 clear 6.325 sine 108.43 cosine 108.43 plus 6.325 cosine 108.43 plus 3 sine 108.43. Okay, so bilay nyo answer para sa AR. So para sa AR, we have, okay, pila to, negative 0.948, 0.948 AR. And then para sa A, V, this is equal to negative 0.601. Negative 0.601 or negative 6.01 gilayman. Minus 6.01 A. Okay, check nyo bigun pares ta answer. Sir, pwede lang sir ka, ano sir, daw, ano nga, second decimal, anong places. Okay lang. Okay. Okay. Sir, i-transpose ni sir naman negative, sir. Si Jack. Ang din. Ay, abi ko i-transpose.
Ang ano, hindi ko kaintindi. Sabi ko, sir, ito kung naka-multiply gali, sir. Oo. So multiply lang yung multiply. So mag-input ka mo sa calculator, diretso lang man ang Japon. So parehas lang gini mo pag-input sa calculator. .325 sin 108.43. Okay, sir. Sige. So, gin-check ko man. So, in-check to ang answer. So, we have, pwede man negative 0.95 kada okay lang ang Japan. So, medyo lawig na siya. Kay, basta ga-involve na kita variables. So, kag kinanglan naton mag-substitute values, dali na sa punta kay para check to naton answer. Okay, so this is para sa isa pa lang natin ka answer for letter A pa lang for your cylindrical. So we also have another pangalan siran for your spherical na values. So okay, so erase lang tayo para kasugod kita sang another calculation. Okay, para sa atin nga cylindric or spherical naman yung values. So, same lang siya po yung process ang pwede natin gamiton. So, first, pangitaon natin ang value of your R. Also, pangitaon ng value sa okay, so rin lang ato yung gamiton for na plus star ka naman siya kila sa dalo. Okay, para sa spherical, so kuha nato ng value sa imong R. Kuha mo ang value sa imong angle. Siyempre, same ang Japan yung angle, phi. And then your angle nga, theta. Okay, so for the formulas, kung paano kaon, R is equal to 3D na ni nga resultant. So we will have x squared plus y squared plus z squared. Next, for your phi, so this is still equal to arctan. Same lang na Japan nga value. This is y all over x. And then, ang imong theta will be equal to so this will be equal sa formula natin is z kr cosine, we have z all over square root of x squared plus y squared plus z squared. So equal to square root of x squared plus y squared plus z squared. Okay, so pangitawon na to ng values ang aton R. So pila aton answer for R. Square root of x squared plus y squared plus z squared. So aton nga x is negative 2, 6 kag 3.
So R is equal to square root of 2 squared plus 6 squared plus 3 squared. So 9 plus 4, 13. 13 plus 36 is 49. Square root of 49 is equal to 7. So R natin is 7. Next, for your fee nga value, so same lang man sa babaw, nga ginsuma natin kagina. So this is equal to 108.43 nga value. Then ang ato na lang pangitaon is this is equal to R cosine of your Z. Z natin is 3. So this is 3 all over 7. Z all over R lang man na siya. So square root of diretso na lang 3 all over 7. So pila ni nga ang value sa ating angle? R cosine 64.6. all over 7 equals to 64.6. 62, sir. 62, sir. 64.62. So, ang muna niya nga aton gamiton ng mga values. So, pwede na natin makuha ang aton nga P cylindrical. Ay, spherical, I mean. P spherical. Okay, so, ang yung mga P spherical is equal to, so, paano i-plus star ang mga P nga spherical? So, dapat ang mga pag-arrange is, so, R, theta, phi. So, ang muna dapat ang pag-plus star sa aton nga coordinates. So, R, theta, tag phi. So, ang aton nga coordinates will be 7, 64.62, kag degrees 108.43 degrees. So, enclose lang sa parentheses kay para coordinate siya. So, ang muna niya ito isa sa mga answer. Okay, isa na lang natin yung kinanglan kwaon is your A na spherical. A nga spherical value will be okay, so diretsyo na lang kita. We have gamito na lang ni naton nga equation. So we will have A is equal to AX naton. So copy ko din na AX sine theta cosine phi. Okay, so we have ang aton nga AX is Y. So diretsyo na lang we have Y. Then copy kita sine theta cosine phi plus AY natin is X plus Z. Then sine theta sine isang phi plus AZ natin. So wala mong ta AZ. So okay, so this will be AR
plus z. So, sin theta. Okay, so next, for dari na to sa dalong, we will have, okay, so dari na to sa dalong, ax naton is y. Next, cosine. So, cosine theta, cosine phi, plus ay naton nga x plus z. Then, cosine theta, sine phi, minus az. So, wala man kita az nga value. So, diretsyo na lang. This will be a theta. Okay, so next, we have ax para sa third or para sa ikatatlo naton. We will have negative ax sine phi, a phi, so this will be equal to negative ax natin nga y, sine phi plus ay natin cosine, or ay natin gilimera kita value, ay nga x plus z cosine phi, then we have a so okay. This is now ang aton nga kinahanglan nga values. So wala kita ng plus ng mga plus, di na we have plus. We have plus. Okay, so same man siya po ng aton nga himuon, we're going to substitute na sa aton nga values. So y naton pwede natin magamit ang another nga relationship of your R. So based sa relationship sa babaw, so we have sa aring relationship ko, zoom in ko lang. Okay, so aring relationship for x, y, kag z. So r sine. So r sine theta, cosine sang phi, r sine theta sine phi for y, r cosine para sa aton nga z. Okay, so let's go back to substitute na sang values. Okay, substitute kita value for y. So y naton